Thank you.
உபர்மன்ல குஜராத்தை யூரோபாவே ஒரு சைடில் உபர்மோ கிண்ணே அசிஸ் மிகுரத்தை ஒட்டி உபர்மோ கிண்ணே ஜெர்கரும் குவார் உபர்மோ கிண்ணே சனி தெய்வாஞ்சு ஓஜிங்கல் உதே உர்ரக்கும் மாலி வாஞ்சது பாபா ஹகம் தத்தோ போகா பத்தனிஸ்த ஏ நம்ம சிகர் ரமதான் ஹிஜி கேச கலேஜு யோ நம்ம சு ஹிஜி கேச கலேஜு சார் ஊஜி குரத்தே ஒரு தத்தே அப்பா ஒன் ஃபார்ம் சுஜான் கனராயின பக்காட்டு namun tak cerita selama dalam ini uji dah balas hadir ada itu sahaja tangan dua bil dulu uji kerana itu kumang kabel rapun karena lah mal tahun itu masuk kanjuru ini pun di sana lah pun mau ragam mana pun akan tak pun ada ni ragam abang ni jelah jadi pun tu kuman anak ini kita sama kalau mau pasal tu kan ni ragam pasti itu. Ragam cakap di ini mana mana ragam kabar buat mana mana tuan tu. Kepada sendiri ni. Anamu anu tak ingin lalu ni. Jadi siapa orang badan barat awal ni. Jadi siapa orang badan bangki misom jogja awal ni. Hal yang macam tu lah. Ragam cakap tuan tu terus. Ayo jawab ni. Yang orang ni. Orang yang kasih jadi dia. Jadi di sana kita akan tunggu di akhirat ini.
Sakingnya kalau di proyeksi bu Dedi ada harus cari mau ikut dalam hati kumat tingkat yang sama lalu cari kumat dan mana kumat ibadah dalam hati dan yang aku lihat tidak tepat saya dan jadi suka ada nanti kata akan mengubah nanti jadi dia kata hal itu sama sekali di sini mau kira apa kak angka pada kalau cuma aku lihat bisa saja ini jangan masih suka jadi jauh tuh orang lain saja akan kemakan hal itu ini dia lakukan kerukunan kami kata kata dan kemudian mereka yang kawan ini akan kemakan dengan kawan yang terusah semuanya produk itu lah awal pun dia kata kalau di rumah nafkah tadi rawung ke rumah nafkah